Real rhythmic speech. I speak metaphors, personifications, and similes. I spit streams of thought that come from within. I tell stories of agony and bliss. Someone. Ungawuphanga umdakantango uzoxaka, sasibatshela kodwa kwakungathi asisanga. Ungawuphanga umdakantango uzoxaka, sasibatshela kodwa kwakungathi asisanga. Uyambona loya wayethonga benguya loya loya, sekusha abantu bekhuluma ngaye bekhombile ibalele kulona lona wayetheni utshwala kwakudlula kubona. Utshwala sebubeke kule ndawo akuyona. Lona yena wayethi yena kadlula sketi. Umama omdala untangi intombazanyana kuyena kuyafana yena akakhethi abadala babethi ungawuphanga umdaka mfana yenethi ngangingekho ebusheni bakho umuntu omdala sophume endabeni sami nami lesi sikhathi sami sokwenza izinto zasemhlabeni. Yona yena wayesushaya impilo egijimisa imali singasabonana nesimilo wayishaya impilo yamshaya impilo namhlanje abakubo basemanzini bakhihle sikanandi isililo. Ababeli bashaya impilo bashawe umhlaba. Ababeli bashaya impilo basishile bangaphansi komhlaba bashiye izemeli abekhihle sikanandi bekhala umvundla phambili zawunqanda umandaba lalelanga kuthunga phambi komdakantango uzokuxaka sasibatshela kodwa kwakungathi asisanga phambi komdakantango uzokuxaka sasibatshela kodwa kwakungathi asisanga. So.